Ana chu ei la sak kha an hoi a. Mipui tieng pang hei phur rak naw hoi a. Ngirhai um a phal a na, in ai khawmin lam phal a nih. Central Conference-a fehai khawm ban phar ta ru. Tripura fehai kha. Ieng am ei thupui kha? Hriet um am ei thupui kha? Iem? Tu am a hriet? CKTP ei thupui kha? Aw. Vawizan Kristien ṭhalai hmingin ei danglam ding a nih aw. Nal deuin, smart deuin ei danglam ding a nih. Chun bikin tul a ni bawk a, lamhai khawm phal ei ta, laihai hin. Chun thilpekhai khawm kha an thei vawng a nih. Nuom le host-hai khawm hung pe sang in ta, a chu an thei vawng. Le hi vawizan ei ti ang huna ei hang ṭan thei naw a, ei khawmuol leiin. Vawizana host hi ka ruolnu hi nunghak Nunghak Lalzarkim, Saipum, nunghak fel em em. Saipum-a chun nunghak sunvawr, hmelṭha, hleitling bawk a nih ti kha hang hril hmasa ni raw se. A ta dingin kut hang ben ei tih. Hmun ṭha taka an um a chu ka hril nuom bik der naw. Ka ngaidan a ni naw. Hi lai hin a mi ko dawk a, i maw mi thawpui ding ka ta chu. Ka lo lai hman vang a. A hmasa takin hun hawngna Upa Joseph L Hmar kha, ei hun hawngna ding kha mi nei pek sien la, chu hnunga program inhawi taka ei hmang theina ding khan, eini khawm, mipuihai khawm ni sien la, lo in warm up ṭan ei tih aw. Le Pathien hmingin hun hawngna dingin Upa Joseph L Hmar, advisor lo fiel ei tih. Le, ṭawngṭai nghal ei tih aw. Lalpa kan Pathien, i mihriem siemhai, hnam chi hrang hranga um dinga i mi siem angin, keini khawm vawizan hin cultural night kan hei hmang a. Chuonghai chu Lalpa nangman i mi siem dan anga kan um a nih ti suklangna ni fawmin hi program hi kan hei hmang a ni leiin nangman mi hrietpui dingin i lunginsietna kan hung ngen a. Hi program hin Lalpa ra ṭha tam tak insuo sien la, ṭhalaihaiin Lalpa ṭhalai rama rawngbawlna hi an hung inhnik nawk zuol theina dinga a sunga program chi hrang hranghai mal mi hung sawm pek dingin chuonghai po po chu Lalpa Isu Krista hmingin i kuta kan hung inhlan.